bezen akozan wa yo veme akogbon wa yo ewe na khle valetue egbea amo me Kristo so huzuna egbeo numo koto wana de vale de adu khle akadi nudo dona betoton akwe jikele efodoa eo masoble wade o dona de sure suo nditoton edie egbedian gbeto keke nodo fifa ba egbon adisi amion amo fifa no be si fi da kuno Jesu Kristo me eno be si jamion po fenu po me eno be si nu po me ndo akpakwedenu fenu podo fifa po ba Jesu Kristo kele no na me eno bondo besi egbedian ada akpakwe mon koton je lo na do fifa mon koton po fenu mon koton po do gbezan tu me ndo jomio akunoton po fenu ton po eno blebo eno kuzu gbeto meyo kele ha amo eno transformer me eno dio me bisewe beno kuzu gbeto de do fode wa bado ora santa de igame mi me lo ba na kunu tu lo ba na ko de ba kuno na se de gbetue lo ba na sinwe ina hando Colossiens chapitre 1 verset 2 et mi blando mi wesedo novi miton gbejino todo Kristo meyi mendedo vo mauton bodo kolosile mauto miton nina fenu po fifa po mi ami edo taji town onye po mi do na monu kunu jame wonu mi igbe lobo yi akuno Jesu Kristo lobo zegbeta lobo na so afodo ton lemeo bezan miton kuzu bezan yoyo devo omigosi ni no me pa gbetole ton lobo wa ni no me dedo fode bo gbeto yin miton ero gwahu me edio lobo wa gbeto wiwe leme bo me di ndai ya biwa donu didi me ayin dai yo ewe inu o amo nuero tajo wa ndo beto alopade Kristo so huzuna egbedin wenwe akpe lobo yi nu bayin akuno tuyo beto alopade so zebro na no taji egbedin na ndo dagbe nu ko tonde isono no mondo gbezan to me o eyi dokun aikun gbanji fiton le a amo o gbezan ton yoyo de zan ede o wenwe pe Kristo lobo yi Kristo nu akuru no gbezan yoyo de zan ede o when da gbenu ko ton de no mo gbezan to me na mo gbezan mo ko ton gbonfo nu gbezan mi ton ko ho o gbetole na no mo lo blan jiro na mo gbetole nko ton didio bio eyeme ndo eno kuzu o vi fenu ton vi jomion ton fenu akuno Jesu Kristo ton eno ze gbetoyi aga lo mo ze gbeto ni no mende ba na si uno kantita me ha mau bo vogbin mon kade me ha eno komende ha eno ze mende we eno ze mende suwa o fenu mon koton lo po eno zomba fifa egbeto no mon fifa no sien lo bone fifa mavo ena ando fifa zande di zande ando zozoa fifa no imavo to si gbezame berando fifa ha gbetole lo bone fifa ha mawu bo eno gudo nu kon yino tinu me mi nu kon da papele bido gbezame to me do Jesus Christ sin come ami nu fenu mawuton po do fifa ton po ni fwedomi kaka soy do Jesus sin come ami agosi wawutosi ni nome lobo wa igbeto wiwe leme endo ajerawe kabe ablon de wezombo e blo transfer mon koton we a amo fenu akuno Jesus Christ ton raison fenu no malombo jaisime o lo fenu poro fifa ko eno blo gbeto no yunukon onukon yino tina papele bi Jesus sin come nous mau nawe do akuno Jesu me o nous viveva eyin ba so si mondo fi deboa wenu ai fenu e don di zoni gbon fenu me le bon di zoni gbon fi fame ba no di onu biro kwa examen to ma nko de lobodo keze egbe ton me po semaine no me big me po fenu akuno ton ena wa zero gbezanto me do vi fenu ton ayin vi jomi ton ayin ba na mo fi fa do nu anu wale bi me do Jesus Christ sin come ami nu de holo edalo ay khatuwu eme lobo sero me aba do yini bio fenu me bio jomi akuno Jesus Christ mele sero ye do babode wedenu pajo na hongbe tegbe na mo de hiho ora santa ton elo akuno nino pohawe
de Christ sin commun. Amen.